Kommune Kujalleq Naalakkersuisunut ikioqqulluni saaffiginnissuteqarpoq. Isumaginninnermimi siunnersortinik atorfinitsitsiniartaraluarneq iluatsitsiffiunngilaq. Sulianullu tamanna kinguneqarnerluppoq. Oqartariaqarpunga nukinginnaqaaq, imaakkami, suliaq taasiakkaarparujussuit piffissaq sivisoorujussuaq atorlugu maannakkut suliarineqartarput, sulisussaqannginneq peqqutigalugu. Sapaatip akunnerani uani TV-kkut nutaarsiassiinerput kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli naalagaaffeqatigiit siuttuisa ullumi naapinneranni takusaqaqqaassaagut. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen naalagaaffeqatigiit ataatsimeeqatigiinnerannut qaaqqusisuuvoq. Danskit ministeriunerat Lars Løkke Rasmussen, Savalimmiuni lagmandi Aksel V. Johannesen minnerunngitsumik qaaqqusisoq Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen rubinimik piiaaffissamut Qeqertarsuatsiaat eqqaanut aappaluttumut takornariaataa ataatsimiigiarlutik Nuummiit ullaaq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangilaarnerani aallarput. Aappaluttumik takornariartinneqarput naalagaaffeqatigiillu siuttui ukiumoortumik aamma tamaani ataatsimiillutik. Ualimut pingasut qaangeraa siuttut Qeqertarsuatsiaanukarput. Kommuneqarfik Sermersuullu borgmesterianit Asii Chemnitz Narupimit tikilluaqquneqarlutik. Rubinimik piiaaffissap inuiaqatigiinnut iluaqutissartaanik pillugu isumaqatigiissut saqqummiunneqarpoq. Kingornalu nunaqarfimmi kaffillertoqarluni. Danskillu ministeriunerata naalagaaffeqatigiinni ingerlalluartoqarnera nuannaarutigaa. Jamen, jeg har først og fremmest fået genbekræftet, hvor varm en tilhænger jeg er af rigsfællesskabet, fordi jeg tror virkelig, at Naalagaaffeqatigiinnermut illersuisuunera uppernarseqqippara. Savalimmiut Kalaallit Nunaat Danmarkilu assigiinngissuteqarnermikkut imminnut tunniussassaqarluarnerat upperaara. Paaseqqipparalu Aksel Kimilu nunaminni siuttuusut inaartortitsinissaminullu pingaartitsisuusut. Nunammi taakkua marluk assigiinngissuterpassuaqarput imminnullu isumassarsiorfigisinnaallutik. Savalimmiuni aamma Kalaallit Nunaanni ineriartorfissaqarluarpoq. Savalimmiuni aningaasaqarnikkut ineriartupiloortoqarpoq. Kalaallit Nunaanni arriinnerusumik kisianni periarfissarissaqaaq. Suleqaterput Pipaluk Høegh naalagaaffiit siuttuisa aappaluttumut Qeqertarsuatsiaanullu ataatsimiigiarlutik takornariarlutillu angalaneranni malinnaavoq. Nuummullu nalunaaquttap akunnerata missaa matuma siorna uteqqissimavusi Pipaluk. Maannakkut naalagaaffeqatigiit siuttui sulerippat? Tassa pilersaarutaavoq maani Hotel Hans Egedemi arfineq-marlunniit nereqatigiinnissaat. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat maani toqqaannarnitsinni apersorusussimagaluarparput kisianni tassa pisinnaasimanngilaq qaaqqusisuugami. Kisianni taarsiullugu aappaluttumi nitsinni ullumikkut apersorsimavarput. Tassanilu ualikkut ualigaa apersornerani ima oqarpoq. Ullumi eqqartueqaavugut maani nuannersorsuarmik. Naalagaaffiit iluani Danmarkimi pisut eqqartorpagut inissimaffia massakkut. Savalimmiuni taava nunatsinni aamma tunngassuteqartittassaqqinnippugut. Aningaasaqarnerput inissimasuna nassuiaatigineqarpoq taavalu aamma suna massakkut unammilligassagut taakku sammisagut sunniugut. Unammillernartut suut? Tassa sunaluunniit aningaasarsiorneq taavalu aamma paasinarsivoq maani nunatsinni unammilligassagut taakku siunissami. Aningaasarsiornikkut aamma qallunaat nunaat taamaattoqartoq Savalimmiunilu. Soorlu suut? Utoqqarnut tunngatillugu, utoqqaat amerliartorput, utoqqarnut isumaginnitsissat amerlinissaat taanna ajornartorsiutaasimavoq qallunaat nunaanni. Taamaattorli aamma uagut oqaatigivarput maani nunatsinni utoqqaat peqqissigaluttuinnarput, ukioqqortusigaluttuinnarput, aamma taanna siunissami unammilligassatsinniissaaq qanoq kiffartuunneqarnissaa allatigullu. iliuuseqarfigissallutit, tassami inikilliartoratta. Taava siunissaq eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaat Savalimmiut taavalu danskit naalagaaffiisa suleqatigiinnissaannik arlaannik imaattoq isumaqatigiissuteqarpisi? Uani isumaqatigiissunngilagut, uani suliniutit assigiinngitsut tunngaviusumik inatsisissaq ilisimatipparput naalagaaffik qanoq massakkut suleriaaserput ingerlanersoq, aamma sumut killinnersoq, taamaattorli aamma Savalimmiut taamatorluinnaq aamma saqqummiunneq. Ullumi ataatsimeeqatigiinnissinni suna nuannaarutiginerpaaviuk? Tassa maanga angissinnaasimagatta aamma eqqartugassat pingaarutillit sammigatsigit taakku taallatsiarpakka. Kisianni pisut maani angalanitsinni misigisat allallu aamma takutippaat maani nunatsinni aatsitassarsiorneq siunissami aamma aningaasarsiorfissatut sukarsuit ilagilertussaagaat maani pigaluttuinnartoq, tassa piviusunngoraluttuinnartoq, tassa takutipparput. Aamma neriunartoqartoq maani nunatsinni imminut aningaasarsiornitsinni napatikkiartoruminartussatsinnut iluaqutissaq. Pipaluk Høegh, uani tassa Naalakkersuisut siulittaasuata apersorneqarnera takoreerparput. Uaniliuna ataatsimiinnermi suna pingaarnertut eqqartorneqarpa? Tassa pingaarnertut eqqartorneqarsimarpasippoq aningaasaqarnikkut inissisimaneq Savalimmiuni Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu. Kisianni tassa aamma imaattoq rubinisiorfissamut tassa aamma angalaarnerat taanna aamma initusimavoq annertuumik. Kisianni uanimiuna ukiumoortumik naapittarnerit sumik siunertaqartut? Tassa naalagaaffeqatigiit iluanni tassa savalimmiormiut taavalu kalaallit danskillu naalagaaffeqatigiinnermi qanoq inissisimasoqarnersoq imminnut paasititseqatigiiffiusarput taamatut naapeqatigiittoqaraangat. Naalagaaffeqatigiit siuttui ukiumoortumik naapinnermik saniatigut sulerissappat? Tassa unnummut nereqatigiissapput maani Hotel Hans Egedemi. Tamatuma saniatigut allanik pisortatigoortumik pisoqarnissaanik tusagaqarnikuunngilagut. Piisaapilunneruallaaqaaq. Aalisakkat tunitsivimmut tunineqartut tamakkiisumik atorneqartannginnerat Naalakkersuisup siulittaasuata allanngortikkusuppaa. Oqarusuppunga piisaapiluppallaaqaagut, naatsumik taama oqarlunga. Assersuutigalugu saarullik nunatsinni tunineqaraangat 47 procentia atorneqartarpoq. Islandilu qiviarutsigu saarullik tunineqaraangat 93 procentia atorneqartarluni. Aammattaaq nipisaat suaat piiginnariarlugit aalisagartaa igiinnarneqartarpoq. Aalisakkallu tunineqartut ilarujussuisa igiinnarneqartarnerat tamaanga killittariaqalerpoq, Naalakkersuisut siulittaasuat taama oqarpoq. Kisianni aalisartut tamanna pisuussutiginngilaat. Massakkut ujartuisariaqarpugut tunitsivit qanoq annerisumik pisuussut atorluarnissaat taanna aqqutissiuuttariaqassagaat. Imaappoq pisuussut sunaluunniit atorluarnissaat taanna aqqutissiuuttariaqarparput. Ja, Karl-Kristian Kruse, aalisarnermut naalakkersuisoq, tamassa. Qujanaq. Aalisakkap tunineqarnerani annertunerusup atornissaa qanoruna anguniarissi? Tassa uani eqqorpoq inuiaqatigiinni aalisagartassiissutigineqartut annertuumik ilaat eqqarneqarput. Taamaattorli ullumikkut aalisagartassiissutigineqartut tamakkiinerusumik atorneqarnissaat naalakkersuinik siunertaqarneq ilaatigut tunngaveqarpoq nunat sanilerisat paasisassarsiorfigisarneranni qanoq annertutigisumik inuiaqatigiinni pisuussutitta taakkuusut pisassiissutigineqartartut suli tunisassiaaqqinneqarsinnaaneranik aqqutissaqartut tassani takuneqarsinnaammat. Taakkualu atorluarneqartariaqarnerannut ilaatigut siunertaqarneq tunisassiorfitsigut ineriartortitseqqittariaqarnermut taanna malitseqartussaavoq. Tunitsiviit naalakkerneqassappat annertunerusumik tunisassiorqullugit? Tassa uani pisuussutinik tamakkiinerusumik atorluarnissamut siunertaqarnermut soorunami naalakkersuinikkut toqqaannaq piumasaqassagaanni aamma taanna aningaasanik malitseqartussaassooq. Taamaattorli ilaatigut pisuussutinik tamakkiinerusumik atorneqarnissaanut soqutiginnittoqarnera taanna isertuutissanngilara aamma qinnuteqaatinik apuuttoqarnikuuvoq. Kisianni aamma inuussutissarsiutit siuarsarneqarsinnaaneranik tunngatillugu Inatsisartut aningaasanik inatsisaatigut periarfissaqarpoq. Tassa inuussutissarsiutit ineriartortinneqarneranni atorluarnissamut siunertaqartumik aallartittoqassappat ikorfartuinissamut aningaasatigut aamma periarfissaqarpoq pisortaqarfimmi. Aalisakkanukkut assersuutigalugu procentia aalajangersimasoq atorneqartussaassasoq, qassit procenti piumasariniarpisiuk? Tassa uani siumoortumik procentiliinissaq imaqarpunga tikinngikkaluartumik kisianni ingiinnarneqartartup annikillisarneqarnissaanut siunertaqarneq. Taanna ilaatigut aallartiffeqarsinnaavoq assersuutigalugu Kujataani nunaateqarnikkut aammalu uumasuuteqarnikkut ullumikkut Qaqugumi ukua aalisakkat tunisassiarineqartussat qaqugu piviusunngorsinnaava? Tassa neriuppunga piffissami qanittukkut soqutiginnittut aallartissinnaassasoq aamma Inatsisartut ataatsimiinneranni ilaatigut immikkoortumartut sammineqarneranni nerugaatissiornermut tunngagaluarpoq kisianni partiit oqariartuutaat aallaavigalugit nunatsinni suliffeqarfiit pioreersut ilaatigut neqi AS-ikkut ineriartortinneqarneranni ineriartortitsinermut atorneqarsinnaanera tikkuarneqarpoq. Kisianni aamma taassuma saniatigut Aalisarnermut naalakkersuisoq maannagaaq qujasariaqarpunga. Qujanaq aggersinnaagavit. Illillu. Qulimiguulik ikinnerpaamik 14-inik issimasoqartoq Norgemi Bergenimi nakkarpoq. Nakkarneranilu arlaannaalluunniit annassimanngitsoq tusagassiorfiit arlallit oqaatigaat. Qulimiguulimmillu issimasut tassaapput Nordsømi Statoilip uuliasiorfiani sulisut qillerivissuarniit Bergenimut ingerlanneqaraluartut. Qulimiguulik aserorluinnarsimavoq, takunnittullu naapertorlugit motoria kaanngarsimavoq, tassanngaanniillu nakkariartulersimalluni. Nakkartup assigi, tassa qulimiguullit Eurocopter 225 Statoilimit assartuussissutigineqartartut, atorneqanngikkallassasut uuliasiortitseqatigiit nalunaarutigaat. 62-inik ukiulik Kim Dong-chul Amerikamiusut innuttaassusilik Korea Avannarlermiilli kingoqqisoq ukiuni qulini pillaatissiaralugu sulisussanngorlugu Korea Avannarlermi eqqartuussisuunermiit eqqartuunneqarpoq. Angut taanna Korea Avannarlermi kilitsissiatut isertortumik alapernaarsuisimasutut pisuutinneqarpoq. Dong-chuli oktoberimili tigummigallagaalerpoq. Nunamilu sakkutooqarnermut tunngassuteqartunik isertuussanik pissarsisimalluni qaammatip ataatsip matuma siorna nassuerutigaa. Tamatumunnga atatillugu saammaanneqarnissani aamma qinnutigigaluarpaa iluatsinnaguli. Nunami allamiut arfinillit Koreami Avannarlermi Dong-chulituulli tigummigallagaasut arfiniliussangatinneqarput. Taavalu qulequtarisatsinnut. Kommune Kujalleq nukinginnartumik ikioqqulluni inunnik isumaginninnermut naalakkersuisoqarfimmut saaffiginnissuteqarpoq. Kommunimi inunnik isumaginninnermi siunnersortitut ilinniarsimasunik sulisussarsiortaraluarnera iluatsissinnaasimanngilaq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi siunnersortissaaleqisoqarnera kommunimi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata ernumassutigaa. Nukinginnarpoq, oqartariaqarpunga nukinginnaqaaq, imaakkami suliat ataasiakkaarparujussuit piffissaq sivisoorujussuaq atorlugu maannakkut suliarineqartarput, sulisussaqannginneq peqqutigalugu. Ilinniarsimasunut sulisussaqannginneq. Kommune Kujalleq inunnik isumaginninnermi sullissisunik arfinilinnik amigaateqartoq pillugu februaarip qaammataani ilanngutassiaqarpugut. Taakkualu suli amigaatigineqarput. Isumaginninnermi siunnersorti Kommune Kujallermi inittalerneqarneq ajulerami, taava suliassallu imaaginnalerlutik allatut ajornartumik tassa naalakkersuisoqarfimmi ikiortissarsiorpugut, aamma paasisakka malillugit iluatsitsilerpugut. Isumaginninnermut naalakkersuisoqarfik ikiuiartoqquneqarpoq. Isumaginninnermi siunnersortitut ilinniagalinnik suligallarsinnaasunik maani Kommune Kujallermi qerusuppugut. Kommune Kujallermi ajornartorsiut isumaginninnermut naalakkersuisup arajutsisimannginnerarpaa. Naalakkersuisoqarfimminngaanniit nakkutilliisut Kommune Kujallermi nakkutilliiartorput. Taava piffissami aggersumi qitiusumi siunnersuisut aamma Kommune Kujallermukassapput suliat pisariaqartitat qanoq annertutiginersut misisoriartorlugit, taava tassa suliaqqat aallartisassavarput qanoq tapersiissanerluta. Kommune Kujalleq ikiorserneqassasoq naalakkersuisunut ilaasortap neriorsuutigaa. Tassa ikiorsiiniarpugut, ja. Assigiinngitsutigut ikiorsiisoqarsinnaavoq. Sulisunik takanniitsisoqaallarluta imaluunniit pikkorissalluta imaluunniit allatigut pisariaqartitaq apeqqutaalluni qanoq issanersoq iliuuseqarnissarput naatsorsuutigaarput. Isumaginninnermilu siunnersortissaaleqinerup ajornartorsiutaanera aaqqiissuteqarfiginiarlugu kommuni suliniuteqassasoq aamma neriorsuutigineqarpoq. Politikkikkut iliuuseqarfiginiarsarivarput pitsaanerusunik atugassaqarlutillu aningaasarsiaqalernissaa. Inunnik isumaginninnermi siunnersortissaaleqineq Kommune Kujallermi kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Inunnik isumaginninnermi pisortassarsiorneq iluatsinngimmat atorfiup inuttassarsiorneqarnera maajip 24-anut aamma sivitsorneqarpoq. Peqqinnerulernissatsinnut tunngasumik naggasiuteqassaagut. Peqqinnerulernissat qanoruna, peqqinnerulernissatsinnummi qaammat suliniuteqarfiusartoq maaji peqqissuutiguk, maaji nuan imaluunniit allarluinnarmik taaguuteqartartoq aallartiliivippoq. Tassungalu tunngasumik aaqqissuussinerit ikigisassaanngillat. Qaqortumi pisiniarfik namminersortoq peqqinnerulernissatsinnut sanigorsartitsilluni aamma aaqqissueqataavoq. Uuttortikkiartorpugut. Atisaarniarfik Qaqortumiittoq timimut ulluni makkunani ornigarneqarluarpoq. Yes. Angutit arnallu sanigorsarusuttut oqimaassusaat uuttortarneqarpoq. Soorlu timersoqqittalerpunga ukiut affaa kingulliit immaqa ingerlateqqilerlugu ukiorpaaluit uninnganikuullunga. Ja. Oqinnerulerusupporli. Timi aalatinneratugut, timersornikkut taavalu nerisa aamma paarineratugut, immaqa taakku ataqatigiitillugit taavalu soorunami aamma nuannersunik eqqarsaatit, timi kaammattorlugu eqqarsaateqarniarnissaq, taakku sakkugalugit kiilunik katatsiniarsarissuunga. Taava? Maajip qaammataani kiilunik katataqarnerpaat pingasut akissarsiassaqartillugit timimut allanik aamma suleqateqarluni aaqqissuussivoq. Ukioq manna tassa siullerpaamik taamatut aaqqissuussivugut, aaqqissuusseqataavugut, eqqigassaqartitsilluta. Maaji peqqissuutiguk aamma tapersersorneqarusuppoq. Ukiut tassa arlallit taanna qangali ingerlanneqartarpoq maaji peqqissuutiguk. Oqileqqissooq immaqa. Tapersersuerusulluta. Nalunnginnatsigu qanoq puallarsimalluni immaqaluunniit kiiloqqortusisimalluni katatsiniaaneq ajornartigisoq. Juuni aallaqqaataani, yes. Maajilli qaammataa kisiat peqataasussap eqqarsaatiginngilaa. Una maajiinnaanngitsoq kisianni ukiut inuunermi allannguinissamut immaqa qanillisaataaniassammat. Ansigtbehandling. Sanigorsarnermik unammisitsilerneq soqutigineqarluarpoq. Soqutigineqarluarpoq qujanartumik. Pissangagisimavarput allagartaliigatta qanitsigineqarumaarnersoq. Tigulluarneqaqaaq inuit 30 tungaanut uuttortipput. Taava qaammat ataaseq qaangiuppat aamma uuttorteqqissapput. Hej, pissanganaq. Unammeqataasussalli nammineerlutik kiilunik katatsiniarnissartik isumagisariaqassavaat. Immaqa sapaatip akunneranni 1 kilo katattaraanni qaammat ataasiivoq 4 kilo, 4,5 kilo taanna immaqa siunnerfigisinnaavara. Unammeqataasussat iluatsitsilluarnissaannik maanngaanniit kissaappagut, sanigorsarusuttullu imaluunniit allat sapaatip akunnerata naanerani silami timersorusuttut silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqalerpat qanoq ikkumaarnera takusinnaavaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.